Griya Ageng Pamayun ngamargiang upacara masakapan ring pasih utawi nganggid. Parikrama sane kamiletin antuk 230 pamilet sane pinaka krama desa Pakraman Kesiman puniki kamargiang ring pasisi Pura Segara Padanggalak Sanur. Upacara masakapan ring pasih wantah parikrama sane sampun naenin kamargiang antuk Puri Ageng Pamayun Kesiman, sakamiletin antuk krama desa Pakraman Kesiman saking 33 banjar. Upacara masakapan ring pasih galai mangkin wantah kamiletin antuk 230 pamilet. Manut panyarikan desa Pakraman Kesiman, Nyoman Widastra, pamargin upacara puniki wantah kapikamkam antuk Puri Ageng Pamayun Kesiman, sakamargiang antuk rasa sagilik saguluk pantaraning krama pakraman desa adat Kesiman. Karumaketan krama irika banget karasayang, midabdabin pamargin upacara, saha nyarengang samian krama desa adat Kesiman. Nah, niki ingin mengembalikan itu bagaimana sifat gotong royong, terutama kaitan dengan pelaksanaan prosesi upacara itu, karena di dalam upacara itu karya sane madan satwika, bagaimana pelaksanaannya itu memang dari awal dilibatkan semua pihak. Nah, itulah yang merupakan suatu yadnya yang satwika. Gitu. Panglingsir Puri Ageng Pamayun sane taler pinaka yajamana karya, Gusti Ngurah Gede maosang, upacara yadnya sane kamargiang puniki wantah pinaka cihna srada bakti majeng para leluhur. Santukan pinaka krama Bali, percaya majeng kawentenan punarbawa. Sangkaning punika upacara puniki majanten kabuatang sajeroning ngardi karahayuan sekala wiadin niskala majeng sang mantuk, sajeroning molah prawerti ring jagate nganutin sareng karmanipun soang-soang. Desa Kesiman wantah desa tua, santukan driki iraga berproses awal saking anak alit. Santukan iraga pinaka jatma Bali percaya dengan adanya inkarnasi, inggih punika panumadian. Panumadian sang sane numadi terhadap sang sane numadi. Inggih punika proses awal dumun majeng ring sang sane numadi mangda prasida resik ngamargiang kehidupan ring kauripan. Kades Kesiman Petilan, Wayan Mariana, taler nyanggra becik pamargin upacara sane kapikamkam antuk Puri Ageng Pamayun, pinaka cihna uratian saha karumaketan, mawinan prasida ngirangin tetegenan krama sajeroning ngamargiang upacara yadnya. Pamargin upacara sakadi puniki kaptiang prasida nglantur kawentenane. Tiang menyampaikan apresiasi yang luar biasa. Nah, pertama, jarang tiang melihat puri ngawéntenang galah-galah sakadi puniki. Sané kaping kalih, sampun pastika pisan sudah dapat membantu warga kami, pertama terkait dengan materi dan tempat. Nah, mudah-mudahan ke depan niki momen-momen sakadi puniki ngiring ticapan malih. Inggih, menika prasida matur suksma. Sampune puput pula pali ring Pura Segara, klanturang malih ring Tukad, ngraris nglaksanayang pangubaktian ring Kahyangan Tiga, natab ring Kahyangan Kesiman, wiadin Pempatan Agung. Dudonan upacara kaping untat wantah kapuputang ring Pura Balai Agung Desa Kesiman. Bayu di Bali TV.